Not Pashani Chanukah. And I just came here, so I'm not from Chicago. Yeah. ניין, ניין, איך האב זאגן פאר 20 נאך נישט, נאך נישט. Okay. שוין. איך האב פארדראסיג שוין עטליכע יאר וואס איך קען נישט גיין צום convention. איך האב זייער געוואלט גיין, ס'זענען געזעצן ערליכע אידן, בני תורה, אבער איך האב שוין געוואלט איך קען, איך קען, איך קען פארט נישט גיין. און ס'האט מיך אזוי רצון השם און דאס איז תורה. מיר דערמאנען מיר היינט א ווארט א ברכה, די קידשא פון עמק פולע צייט. און זעהן אז ס'איז ביי וישב יעקב ארץ מגורי אביו, ביקש יעקב לישב בשלווה זאגן די חזל, יעקב זאל זיצן בשלווה, רואיג אביסל, קפץ עליו רוגזו של עשו, אמר הקדוש ברוך הוא לא דיין לצדיקים האבן עולם הבא, ווילן זיי נאך האבן שלווה בעולם הזה, נו, ווייל איז א שווערע זאך צו זאגן, דארף מען געפינען אן אנדערע גמרא זאגאר, פארוואס ס'איז שלעכט ווי ס'איז פאר צדיקים צו האבן ביידע עולמות, נאר דאך אוודאי גוט צו האבן ביידע עולמות. מ'דארף זיין אן ערליכער איד, א צדיק, אפילו אז דער אייבערשטער שטראפט און מען האט געטון זאכן, מען האט נישט דעם עולם, אבער אוודאי דער מענטש דערביי וואלט געווען בעסער פאר דער וועלט תורה זאל זיין זאל זיין שלווה. אבער דער עיקר מסביר געווען אז אבער דעם דערקענען דעם תלמיד חכם, דערקענען דעם אמת'ן ערליכן אידן, איז שווער צו דערקענען אין א צייט פון בעידנא חדוותא, אין א צייט פון שמחה, אין א צייט וואס עס איז פאראן כל טוב, עס איז פאראן משרות וכו', דאן איז שווער צו דערקענען דעם צדיק דעם אמת'ן פאר מענטשן. ס'איז דא בשעת אז ס'איז ניטא קיין רצון צו נישט זיין קיין צדיק, דאס איז אן אנדערע חשבון וואס קען מען וויסן די פנימיות הלב, קען מען וויסן דער רבונו של עולם וואס ער ווייסט אז וואס אפילו אין די בעסטע צייטן פון דוד'ן און שלמה'ן איז אויך געווען א גרויסער יצר הרע געווען וואס וואס האט געדארפט נאך האבן דער בלייבן אן ערליכער איד איז געווען א גרויסער ענין, און אפילו זיי נישט אויסגעהאלטן אט דעם די זאך, אבער ווי סתם מענטשן איז אוודאי שווער צו וויסן. דאס איז נישט קיין טעם זיך לישב בשלווה איז א גוטע זאך. אבער מ'זעט דאך ניט קיין אויפטו אין יהושע שלוה וואס פון א צדיק אז ער האט עפעס אפגעטאן אויף דער וועלט. פארקערט אז אויב דאמאלס פילט זיך ניט גוט, דאמאלס זעט מען א חסרון. אבער קיין מעלה זעט דאך ניט אז ס'איז פארקערט פעלט קיין זאך ניט, פארוואס זאל ער ניט זיצן און לערנען, פארוואס זאל ער ניט טאן קיין גוטע זאכן, פארוואס זאל ער ניט טאן קיין צדקה, פארוואס זאל ער ניט טאן קיין מעשים טובים. וישב יעקב, אז יעקב זאל זיצן בשלווה, לאזט מען זען ביי יעקב אז ער זיצט אין שלווה. וועט מען זען וועט מען דאך קענען אפילו מעשה יעקב. נו, אן ערליכער איד, האב איך נאך זאכן וואס פארן ערליכע אידן, אבער יעקב לכאורה האט דאך עפעס מוז דאך ווייזן עפעס א יוצא מן הכלל, דארף דאך ווייזן אז איז ער דאך אן אמת'ער איד, פירן זיך ריין, א ליבע פאר אנדערע, דאס איז דאך דאס איז דאך מיינט נאך נישט סתם סתם אזוי זיכער איז דא דבר גדול אבער יעדער איד לערנט לערנט ער דעם אנדערן אויך דערפאר זאגט ער ביקש יעקב לישב בשלווה אויף ריין איז קובע צו ר' יוסף זיי זיך אויפפירן זיך בשעת ס'וועט זיך זיין חס ושלום ר' יוסף זיי זיין ס'וועט זיין און נאך און נאך ביי וועמען עס וועט זיין ר' יוסף מיט אזא ניט קיין שיינעם אופן. אזא אופן פון א מחלוקה פון ברידער, פון אייגענע ברידער, וואס דאס איז דאך דער דרך הטבע פון רחמים בין אויף די אנדערע מיט ריין, זאל דאס נאך טרעפן ביי אזעלכע די גרעסטע מענטשן פון דער וועלט, און די גרעסטע בעלי רחמים אויף דער וועלט, די גרעסטע אלע זאכן, אז היינט איז דאך א כלל וויסן אלע אז א רחמן, וויסן אפילו די אומות העולם. איז דארף מען זיך לערנען פון א אידן און כזה היינט וויפיל דאמאלס דאמאלס נאך צו פון די שבטי קה און דא האט זיך אויסגעלאזן אז ס'עפעס א זאך עפעס א ווילדע זאך כ'האב אפילו לאידך גיסא איז פאראן איז פאראן וואס צו לערנען זיך ווייל פארוואס זיי האבן דאך געוואלט אים שטראפן דאך צוליב זאכן וואס ער האט געמיינט אז ער האט געטאן א איסורים וואס דאס איז דאך איז דאך פאר ענינים פון חטא. וואס איז זיכער א דבר גדול צו היטן, אבער מסתמא האט דער רבונו של עולם געהאט דאס איז ניט אזא דבר גדול, דאס דאס וואס איך העכסטנס האט ער א טעות, האט ער אים דערציילט דארף מען וואכטער ווי צו זיין און דארף ניט קוקן איצטער ווען ער נאך א אינגאנצן א יתר ב17 שנה מען דארף זען וואס צו זיין ווייטער צו קענען זען די גדלות זיינע. אבער אפילו היינט קען מען נאך ניט דן זיין אויף דער ריין. דאס איז געווען די טענה פון דעם רבונו של עולם וואס האט נישט געקוקט וואס זיי האבן געהאט עפעס טענות צו זאך אזוי. איבער זיך די תורה עדות אז אז יוסף בן 17 שנה איז ער געווען זייער גרויס, אזוי גרויס אז אז עס איז געווען שייך צו קנאה, קנאה פון די אזעלכע גרעסטע מענטשן אין דער וועלט, און אזוי גרויס, און און ער האט זיך געגאנגען דורכגיין אזעלכע גרויסע נסיונות, פון פריער נסיון העוני גרויס זייער, און זאלן אנקומען צו א פוטיפר'ן. מיט אזעלכע שווערע נסיונות וואס ער איז געשטראפט געווארן פאר היטן דעם רבונו של עולם'ס תורה, און האט אריינגעזעצט אין בית האסורים אויף פולע יארן, נאכדעם איז ער פארקערט אין דעם אין דעם גרויסן עשירות זיינע, אין די מלוכה זיינע, וואס ער איז אלץ ניט נכשל געווארן פון קיין זאך ניט אין ריין, דאס האט ער געוויזן א ווייל גרויסע גדלות, ער זאל אבער דאס זען די עתידות. איז דאס אבער האט מען נאך נישט געקענט גארנישט זען, די תורה זאגט איצטער איז יוסף בן 17 שנה האט ער געווען האט ער געקענט ביישטיין די נסיונות פון ביידע עניינים האט ער געקענט דא האט ער געקענט ביישטיין די נסיונות פון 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 פראווען כלומר גאוה ווי ס'רופט זיך אן וואס איז וואס די ברידער האבן געמיינט אז ער איז זיך מתגאה. און דער מאַן ווייסט אַזויפיל זאַכן וואָס איך ניט ניט געטשעפּעט די ברידער, ניט געטשעפּעט און געליטן אַזויפיל, ניט אָנגעוואָרן דעם די אמונה זיינע, ניט אָנגעוואָרן ניט אָנגעוואָרן די בטחון און מיט אַלע זאַכן. זעט דאָך דאָס דאָך די גרעסטע ענינים וואָס די תורה וויל דאָך דערציילן די מעשה ניט אַזוי ווי די יסורים וואָס עשו האָט געהאַט, נאָר ווי די בטחון וואָס עשו האָט געהאַט. דאס איז דאך א גרויסער לימוד, צווישן איז עס געווען א לימוד פון פון יתרו בן 17 שנה וואס ער איז פון אים וואס ער איז געווען שבטי קה, און צו זיי האט מען געקענט לערנען די גרויסע זאכן אין ביידע עניינים זאלן זיין קיין סתירה אויף דערויף. דארף דערציילן א רב אין היינטיגער צייט אז דער דור אליין מ'זאל ניט ניט רופט זיך אן שטיין על המשמר, דער אייבערשטער האט געגעבן א דעה אין עטליכע מענטשן וואס האט געמאכט שטיין בראש זאל זיך וועקן און וועקן און זאל זען אז מ'זאל ניט אראפגיין פון דרך הישר. עס איז דאך אזא זאך וואלט איך אוודאי פארשיקט נאר וואס דער וואלט איז געווען נאך אין אמעריקע וואס קען זיין דער וועלכער שוין אז איז אין אמעריקע כמעט דער יסוד היסודות איז די אגודה יסוד היסודות איז די אגודה וואס האלט איין וואס האלט איין דעם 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 המון עם און די ישיבות האלט נאך שוין איין דאס איז מענטשן שוין וואס זיי לערנען נאך אבער ביז כולנו מ'קומט צו צו לערנען ביז כולנו מ'קומט צו דארף מען זיך אויכעט האבן אויף דער און דאס זאל זיך אריינברענגען אין ישיבה, אריינברענגען צום רבי'ן, דארף מען דאך האבן עפעס זיכער א וועג ווי זאל מען גיין, מיט אמאליגע יארן ניט אזעלכע טאטעס פארהאן וואס האבן זיך געלאזט מוסר נפש זיין אויף גיין לערנען, און ס'איז ניט אזעלכע קינדער פארהאן וואס צייטן, דארף מען דאס האבן, דאס האט דאך אויפגעטון אבער רבי אסמאן די אגודה האט אויפגעטון ס'פארהאן א רצון ביי טאטעס אנדערע און ס'פארהאן א רצון ביי די קינדער, וואס ס'פארהאן א רצון וואס זיי ווילן באהבה באהבה זיצן און לערנען און ווערן גדולי ישראל, און ניט צוליב כבוד ניט צוליב קיין זאך, און דאס איז דאך א דבר גדול מאוד, אז אז דער דער אנפירן דערין איז דאך דער דארף דאך וויסן אז חוץ וואס מ'דארף האבן מענטשן דארף מען האבן דער גרעסטער מענטש. מען דארף עס קענען אז ס'איז אז ס'איז א פשוט אויף גארנישט אז ניטא קיין געלט ניטא קיין זאך קען מען גארנישט נישט אויפטון דארף איך האבן אויף יעדער זאך גיט אוועק איז א גרויסע הוצאה הוצאה מרובה ניט ניט שייך דאס רעכענען א הוצאה דארף דאס דער גאנצער אנפירן די אגודה אין און דא וואס דאס איז נאך צוליב צום תכלית, חוץ וואס איז טאקע די אגודה אויף פשוטע גשמיות אויכעט, איז פארהאן א גרעסער אפטייל אויף העלפן פשוט יעדער מענטשן אויף צו ווער ס'וואס קעכט זיך צו זיי צו געפינען שטעלעס און געפינען געפינען דערין. מיט עפעס א קליינער הפסק זיך אדער צו דער און דער אין. געבן פשוט. ס'געווען א קורצער הפסק מוז איר מוחל זיין. איז אלעמאל געדארפט דאגה'ן פאר יענעמ'ס גשמיות נאר צו דער מצוה פון א גמילות חסד. ס'איז אוודאי א דבר גדול מאוד, דאס איז דאך חסד, און דאס איז דאך א מצוה מחויב אין אלע עניינים. געווען אלס איז געווען א ענין פון גמילות חסד איז אלע יארן געווען, אבער דא אבער די יעדער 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 שיטה וואס האט געארבעט געארבעט מען פאר די רוחניות אליין, פאר די גשמיות כמעט נישט גליסט זיך, דאס איז געווען דאס איז געווען די זאכן וואס האט געארבעט די די חברות אין דער קהילה, די זענען געווען חברות אויף דער אויף דער גוטער זאך, די געווען חברות אויף דער גוטער זאך, אבער דא האט עס אריינגענומען דאך אין דער אמתן אריין וואלט עס גארניט געווען, ס'איז א צו גרויסע מדינה, און דעריין וואלט עס גארניט געווען, האט זיך אריינגענומען אויף די גשמיות אויכעט, אפילו פון פשוטע אידן אין זיין פרנסה, העלפן דעם איד זאל קענען עפעס דורכפירן עפעס וואס ער דארף עפעס א זאל זיין אים גרינגער אביסעלע צו אפציען די מתים, דאס דאס טוט דאך אפגעטון דער דארט אזויפיל גמילות חסד אזויפיל אזויפיל צדקה אזויפיל זאכן וואס וואס טוט אויף וואס טוט אויף די אגודת ישראל דאס איז דאך א זאך וואס טון געארבעט אפילו וואס אפילו וואס מען קען ניט אליין טון. אבער דער כלל ישראל קען ניט טון, מ'דארף עס טון שוין דורך דער רעגירונג, איז געארבעט געווארן דורך דער רעגירונג אפילו זאכן, און ס'האט געפונען זיך אפילו מענטשן אויף דער היים דאס צו טון, געפינט דאס אוודאי דארף מען זאגן א גרויסן יישר כח אויף דער היים הרב ר' משה שערער, וואס ער וואס ער איז במיוחד טאקע אוהב אויף צו טון אויף טון טובות טובות יעדער מענטשן ביחוד. אויף צו טון, ניט אנגאנגען צו וועמען געהער צו אזוי צו אזוי נאר טון בעצם אז מ'זאל האבן די אהבת חסד, און אוודאי דער אייבערשטער זאל טאקע מצליח וואס ער נישט זיך הן ביי די רעגירונג ער נישט זיך הן אומעטום, און איך קען קען אוודאי העלפן פון דעם פון דעם זיך אפילו אפילו אפלערנען זיך אויף צו קענען טון, אויף צו דערלעבן אויף צו קענען זיין בעלי גמילות חסדים, צו טון ניט ביי זיך אליין, נאר נאר ביי לייטן און ביי און ביי און אפילו ניט ניט ביי זאכן וואס איז ניט ביי אונזערע הענט אויף צו אריינקריכן מיט טון טון עצות אין די מלכים זאל דאס טון אוודאי אוודאי טוט דאס דער אגודת ישראל און ס'קומט דערפון א גרויסע יישר כח אגודת ישראל אוודאי ביחוד ר' משה שערער וואס ער איז טאקע דער וואס איז דער איש המעשה. און דער אייבערשטער זאל זוכה זיין אז די אגודת ישראל זאל זיך עקזיסטירן און פירן זיך אז ביאת הגואל איז דער נעלה וואס תהיה בראש, זאלן זוכה זיין צו גיין און מקבל פנים זיין דעם מלך המשיח צוזאמען מיט דעם גאנצן עולם במהרה בימינו. Yeah, I introduced her, now let's see how she does. נאמען שינטוואסער. אה? שינטוואסער. אז מאכן social media. טוב, לא משנה, זאל א קורצע ברכה. אה? זאל א קורצע ברכה מיט נישט קיין אריכות. איך מאכן אזוי, פאר קייטלען וועט פריער זאגן ווער זענען די יונגלעך. יונגלעך זאגן די משנה יעדער איינער. נאכדעם זיי געבן א ברכה פאר זיי און פאר אלע וואס לערנען משניות, חשיבות פון משניות. You're going to be in Puma for the second. אבל זה ניין. This dog, this dog. זה לא. Huh? אבל זה הפלסן לא. ניין, ניין. דארף זיך נישט זעצן דא? ניין. I'm not even, sorry, I'll just introduce him first and then I'll start going after. Die Kinder. אה, יא. Die Kinder, פאר פון זיי האבן געלערנט שישה סדרי משנה בעל פה. גאנצע משנה בעל פה. און פאר דעם איינער פון זיי האט געווען די פרס האט ער געקריגן פאר לערנען די גאנצע, די בעסטע, די מערסטע שעות די גאנצע צייט. די הונדערטע שעות מלך זיך איז געווען. זיי זאגן א משנה פאר די ראש ישיבה. און נאכדעם ווי זיי נעמען זיי, ווי זיי נעמען. No. I don't have to. I don't have to. Start filming. Go ahead. ווי זיי נעמען זיי זיי? Say your name. זיי נעמען? אה? ישראל שטיין. Stern. Stern. שטערן. ווי איז שם? ישראל. So, זאג א משנה משניות. אין כל לימוד דבר שלא לימד מן אחר דבר שלימד מן אחר. Say your name, Close it, close it. And say it then the Mishnah, say which Mishnah is saying, and the second of Mishnah, and say the Mishnah down. Okay, very nice. Okay, start over again. Say your name. ein bisschen höher. ישראל שטיין. תרומת פרק א', פרק א'. אין כל לימוד דבר שלא לימד מן אחר דבר שלימד מן אחר. לא מדבר שלימד מן אחר דבר שלא לימד מן אחר. לא מדבר שלא לימד מן אחר דבר שלא לימד מן אחר. אין תלמוד תרומת תרומת. Herr Schneier Rosenbaum. Schneier Rosenbaum. מסכת זבחים, פרק א' משנה. כל הזבחים שנזבחו שלא לשמם כשרים, אלא שלא יהיו לבעלים לשם חוב, חוץ מן הפסח ומן החטאת. הפסח בכל, הפסח בזמנו והחטאת בכל זמן. ולזין לאכול לשם הפסח בזמנו והחטאת כאושם בכל זמן. אומר רבי אליעזר, החטאת ברכה כאושם ברכה. מה החטאת פסילה שלא לשמה, אך כאושם פוסלה שלא לשמה. מאיר תם. תם. יומא פרק א' משנה. יומא פרק א' משנה. שבעת ימים קודם יום הכיפורים מקדישים כל דברים מבית ולמשכן סנהדרין, מסכימים לכהן ולאחשם ולבית כבוד רבי יהודה אומר, אף פי שאחרת מסכימים, השם יקום יוסף ושלום ופי בעדו ובעד זה, כדי שזו יצרה מדי ושלום מדי. ארן אורשע. ארן? אורשע. ערשטע משנה פרק. אבות הטומאות געווען די אבות הטומאות, השרץ, וזרע, ותמלמס, ומצופות, ומחטא שבם כדי הזויה, שמטעמן אדם בקרן במגע, כוחס באבי, ואין מטעם במצה. זה מתסוכת. געבן מיר צושטייגן, גרויסע תלמידי חכמים און קעסן גאנץ ש"ס. וויסן, קען זיין גדולי הוראה זאל זיין, קען גוט לערנען. זיי געבענטשן, די האבן נחת, די עלטערן האבן נחת פון אייך, כלל ישראל האבן נחת פון אייך. יא, פאר אלע קינדער וואס לערנען משניות, אויב איז דאס טאקע בעסער, זאל קענען אז ער זאל קענען גאנץ משניות און זאל קענען גאנץ גמרא אויך. איך ווייס דאך אויך נישט, פארהאן א גרעסער שס און פארהאן צו משניות. און פארהאן א גרעסער שלחן ערוך, ס'איז נאך א פולע פולע צו לערנען. אפאר חדשים ארום.